saudara-saudari, anak-anakku tercinta, dengarlah, simpanlah di hatimu baik-baik. Apakah engkau benar-benar kenal Nabimu? Apakah engkau benar-benar kenal Nabimu? Yaitu kenal secara lahir dan hatinya, jasmaninya, maknawi dan rohaninya. Atau engkau hanya kenal secara lahir saja, tidak lebih dari itu? Atau kau kenal secara rambang sahaja? Sebenarnya engkau kenallah secara lahir dan batin Nabimu, jasmani, rohaninya, pribadi Nabimu. Pasti engkau jatuh hati kepadanya. Engkau akan cinta, engkau akan menyebut selalu namanya melalui selawat dan ingatan terhadapnya. Engkau akan terasa terhutang budi kepadanya kerana kedatangannya dan jasanya kepada dunia. Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabimu, dia seorang manusia istimewa, luar biasa, yang tiada taranya. Dia adalah manusia yang paling mulia di sisi Allah Ta'ala. Mari kita bercerita tentangnya secara ringkas. Marilah. Agar engkau kenal Nabimu sendiri. Siapa dia yang sebenarnya? Dia adalah Muhammad anak Abdullah, ibunya Aminah, bangsa Quraisy dari Bani Hashim. Nasabnya hingga ke Nabi Ibrahim. Dia adalah anak yatim piatu, seorang anak yang tidak pernah dapat bermanja dengan ibu bapanya seperti orang lain. Dia lahir daripada keluarga yang miskin dan dipelihara pula oleh keluarganya yang miskin. Dia adalah makhluk yang pertama dan utama, yang paling dicintai oleh Tuhan, yaitu diberi nama Nur Muhammad. Dari Nur Muhammad seluruh yang ada dicipta dan diwujudkan. Surga, neraka, dunia, akhirat, para malaikat dan juga arasy, kursi, surat, manusia, jin, haiwan, jamadat dan lain-lainnya. Artinya, kalau bukan kerana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang lain tidak akan diwujudkan. Kalau begitu, rupanya Nabi kita membawa rahmat zahir dan batin kepada semua makhluk Tuhan. Dia adalah makhluk yang awal wujud nisbah roh, yang akhir nisbah jasad di kalangan para nabi. Dia adalah satu-satunya nabi yang di-Isra' dan di-Mi'rajkan. Mukanya laksana bulan purnama kerana cahayanya yang terang. Dia hamba Allah yang paling bertakwa dan paling takut dengan Tuhannya. Kerana itu dipanggil Habibullah oleh Allah, ketua seluruh para rasul dan para anbiya, penghulu seluruh orang yang bertakwa, imam seluruh manusia, syariatnya untuk seluruh jin dan manusia, dan penutup segala syariat. Orang yang memberi syafaat jamaah kubra di akhirat nanti, dan orang yang pertama masuk surga. Al-Quran, kitab yang diturunkan kepadanya paling lengkap, merupakan mujizat yang kekal dan paling agung. Tiada siapa yang dapat menirunya. Dia memiliki ilmu dunia dan akhirat. Sekalipun dia tidak boleh menulis dan membaca, Nabi kita memuji akhlak yang paling mulia, yang tiada taranya. Bahkan
lebih mulia dari para malaikat. Terutama kasih sayangnya kepada manusia begitu terselat. Tawadunya atau merendah diri, pakaian pribadinya. Karena itulah dia sanggup duduk, makan, minum, tidur baring dengan fakir miskin, mencari orang sakit, mengiringi jenazah. Tiada seorang pun melihat mukanya, melainkan jatuh cinta kepadanya. Bahkan macam orang mabuk, tiada boleh melepaskannya, juga melupakannya. Sangat kasih dan simpati dengan fakir miskin dan anak yatim juga janda-janda. Pemurahnya laksana angin kencang yang sangat lajunya. Orang yang bergaul dengannya macam-macam dapat dirasa. Ada kalanya laksana ibu dan ayah, ada kalanya macam kawan yang membela dan setia, ada kala dirasakan guru, ada kala bagaikan pemimpin, ada kala bagaikan ketua tentera. Setiap orang yang semajelis dengannya merasakan dapat laksana yang memuaskan darinya. Kerana akhlaknya yang tinggi, dia dapat pujian daripada Tuhannya. Keberaniannya luar biasa. Dia boleh lalu seorang diri di hadapan musuhnya. Tidak sedikit pun takut dengan raja-raja. Setiap orang menerima, tidak pernah dikecewakan. Sekalipun terpaksa berhutang dengan manusia, ibadahnya banyak, terutama sembahyang, hingga bengkak-bengkak kakinya, kerana terlalu lama berdiri di hadapan Tuhannya. Tidak pernah mendoakan musuh-musuhnya dengan kejahatan. Sangat suka meminta maaf dan memberi maaf kepada sesiapa saja. Dia membalas kejahatan orang dengan kebaikan. Satu perbuatan yang luar biasa. Tidak pernah menghina, mencaci dan merendah-rendahkan orang lain. Sangat pemalu dan merendah diri. Sangat menerima kehuzuran orang. Sangat tahan menerima ujian yang berbagai-bagai keadaan dan bermacam-macam bentuknya. Kerana itulah ia dapat menjadi ketua ulul azmi daripada keseluruhan para rasul alaihi salam. Dia suka seseorang kerana Allah dan murka juga kerana Allah. Hatinya begitu dijaga. Matanya saja tidur, tapi hatinya tidak tidur. Kerana itulah dia tidak tidur, membatalkan hidupnya. Di dalam hidupnya 74 kali terlibat dalam perang, 27 kali ikut sama atau serta, tapi pelik. Tidak pernah dan membunuh musuh-musuhnya walaupun seorang. Anak-anak didikannya itulah para sahabat, hingga dia berkata, sahabat-sahabatku, laksana bintang-bintang di langit, yang mana satu kamu ikut, kamu akan dapat petunjuk. Para ulama umatku laksana para nabi Rasul Ismail. Julukan ini tidak didapati oleh umat-umat nabi sebelumnya. Kerana menegakkan kebenaran, pernah dilemparkan dengan najis, dibaling dengan batu hingga berdarah, dibuang daerah selama 3 tahun, dikepung, hendak dibunuh, berhijrah meninggalkan tanah dan mendapat berbagai-bagai kesusahan dan penderitaan. Kemuliaannya di sisi Allah Ta'ala begitu ketara dan terselah. Yaitu namanya dikempilkan dengan nama Tuhannya, yaitu di dalam 2 kalimah syahadat. Bahkan tidak sah seseorang kalau tidak diucapkan namanya
bersama dengan nama Tuhannya. Doa yang hendak dikabulkan, awal akhir kenalah menyebut namanya. Doanya sangat kabul. Bahkan sesiapa yang berdoa bertawasul dengannya lebih diterima doanya. Sesiapa yang banyak berselawat dengannya diberi syafaat di akhirat. Sesiapa yang selalu menyebut-nyebut namanya diturunkan rahmat dan berkat. Mujizat-mujizatnya terlalu banyak, menunjukkan kebenarannya. Tertulis di pelikatnya katumun nubuah, peluhnya bak mutiara, wanginya lebih wangi daripada kasturi. Orang tidak dapat menentang matanya karena kehebatannya yang amat terselah di wajahnya. Musuh-musuhnya pasti menundukkan pandangannya bila bertembung dengan pandangannya. Banyak perkara-perkara gaib yang dibuka oleh Allah Ta'ala kepadanya, sehingga kan sebagian perkara-perkara yang belum terjadi, seperti peristiwa akhir zaman ini, dapat diceritakan. Terlalu kuat tawakalnya kepada Allah Ta'ala, hingga kan makanan yang berlebih tidak disimpan di malamnya, bahkan diberikan kepada yang berhak. Apabila dia buang air, tidak ada kesannya selepas membuangnya. Lalat tidak pernah hinggap pada badannya. Kalau dia berpaling dengan seluruh badannya. Tidak pernah makan seorang diri melainkan berkawan. Tidak pernah mencerca makanan. Kalau dia tidak suka, dia tidak makan itu. Sangat menghormati dan memuliakan tetamunya. Terlalu menjaga hak-hak jirannya, sekalipun orang kafir. Terlalu mengutamakan orang lain daripada dirinya sendiri. Tidak pernah melaknat sekalipun binatang. Apa yang diperkatakan ibarat mutiara. Karena itulah sangat mempengaruhi orang yang mendengarnya. Didikan dan pimpinannya sangat berjaya. Di antara kesan didikannya dan pimpinannya telah berlaku dan telah dicatat dalam sejarah, dapat melahirkan manusia yang cinta mencintai dan menakuti Allah Ta'ala. Bahkan Tuhan menjadi idola mereka. Dapat menyatu padukan manusia yang berbagai-bagai bangsa, puak, agama, bangsa dan yang berlain warna kulit, bahasa dan budayanya. Bahkan dapat menanamkan kasih sayang satu sama lain di kalangan manusia, melahirkan manusia yang begitu taat dan patuh kepada syariat Tuhan, berjaya melahirkan manusia yang tinggi dan moralnya, mampu menjadikan dunia bersih daripada noda dan dosa, berjaya menjadikan orang rasa berpuas hati. Naungan pimpinannya sekalipun yang bukan Islam, mereka merasakan dia pelindung dan penyelamat kepada seluruh manusia sekalipun binatang. Itulah dia Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah dia Nabi kita, manusia yang luar biasa, yang istimewa, yang kejadian dan akhlaknya paling sempurna, tidak ada tandingannya. Baru sedikit sahaja kita menceritakan tentangnya, sudah mengagumkan orang yang bersih hatinya. Apakah pribadi yang semacam ini kita tidak jatuh hati kepadanya? Apakah manusia ini kita boleh melupakan begitu saja? Apakah kita tidak terasa dia adalah manusia yang terlalu berjasa kepada seluruh manusia? Apakah kita tidak terasa terhutang budi kepadanya? Bahkan patut bersyukur kepadanya sepanjang masa. Bolehkah kita samakan dia dengan pemimpin-pemimpin yang lain di dunia? Jauh panggang dari api, macam langit dengan bumi. Lantaran itulah orang-orang yang benar-benar kenal Nabi-Nya, bersama Tuhan, sanggup mati kerananya. Patut sangatlah ia menjadi idola dan ikutan kita, agar kita menjadi satu bangsa yang bertuhan,
merdeka, bersatu, berakhlak mulia, bertamadun, berkasih sayang, bertolong bantu, berharmoni, bersilaturahim. Allah dan akhirat menjadi matlamat kita. Sekian, ampun maaf.